Praise God. Maupay po nga gab-i ha aton nga tanan. Hello? Amen. Excited ba kita yana gab-i? Amen. Kumanhi ka ba yana bugto nga nag-i-expect ka? Amen. Hadto ano, han bag-o pa la ako, always ko dito ginyayakan an akon kalugaringon. Aadto ako ngan maaram man ako may paghihimuon hilod akon kasingkasing. Maaram man ko may igyayakan ha akon something very important for me. Kaya, when you come to God, you must have that expectant heart. We do not come to church just because that is our routine, but because we expect something from the Lord nga may-ada hiya ig-speak ha aton kasingkasing. Amen ba? Amen. Praise God. Okay, so, let me start, ano? Let me start by telling you a story about ha akon. About ha akon ini hiya. So, you know what? February this year, when I celebrated my 30th birthday, I wrote it on my journal that I considered my life nga settled na ako. Okay na ako. For me, everything is going fine. I have the ministry. I have my married life. Okay amon life ni Pastor. And may work ako, nga nakakapag-share ako hin Word of God. Para akon, okay ito hiya. Ginsettle ko na akon heart, okay na ako. Waray na ako bibilngon pa. But you know what? After few months, God has done something ha akon kasingkasing. Gin-shake niya ako ni, gin-stir up niya akon kasingkasing. Bagan may nag-speak ha akon kasingkasing during an akon prayer time ngada kan Lord. Nga, nayakan ni Lord, "Anak, are you living? Are you really living the life that I have called you for? Do you think this is the kind of life that I want you to live? Amo ba talaga ini hiya?" Then ito nga question, nag-puzzle ha akon. I was puzzled because, "Lord, kay ano? Ano an mali han akon ginyakan ha akon kalugaringon?" And then I was led to examine my life. Ngan dida ko na-realize nga, oo nga, no, kalmado na ako yana ura-ura. Pero na-realize ko my family isn't saved yet. Diri pa hira saved. May-ada pa kami kailangan bayaran. An ministry, an children's ministry, diri pa established. Ngan, feeling ko diri ako nag-bear han fruits sa akon workplace. And may-ada pa, waray pa ako stable job. Ngan damo-damoan pa. In other words, I have realized that I still have battles yet to be conquered. Ngan kasiring ko, okay na ako. Ngan, dida ko na-realize nga stagnant ngay-an ako. Stagnant ako, my prayers were just kind of a routine nga I go to bed, and then before I slept, I prayed, I seek God. Sugad la ito, waray motivation, waray burden ha imo kasingkasing, waray nagpu-push. Parang para akon, okay na ngatanan. Diri na ako nag-strive for more, diri na ako naniguro ura-ura. Bagat, I can't give more. For one reason, bugto. It's because I thought this is the kind of life that God has called me for. Amo na ini hiya, okay na ako ini hiya. Kay gin-lead ako ni Lord hini nga passage nga aton yana pag-iiristoryahan. Ngan, iba an akon title ngadi kay ambot iba man adto an akon, iba an naging leading ni Lord. An title dinhi han akon journal, "Your suffering is over." Now, ano, my suffering is over. Ano ba liwan naton? Gusto niyo? Malitaw. Actually, ito naging title. Same passage, so same gihapon nga mga revelation. Then, na-realize ko nga, kay ano nga ba? Kay ano? Then, gin-lead ako ito ni Lord nga woman who was bleeding for 12 years. Imagine, 12 years hiya nga nag-bleed. Pero waray niya ig-allow an iya self nga maging used na hiya ito nga life. Waray niya ig-allow an iya self nga maging complacent na hiya kay used naman ako nga may sakit ako, used naman ako nga pobre kami, used naman ako nga sugad it akon life. You know what, bugto? That hit me so hard. Because there is danger when you cannot feel the pain anymore. There is danger kapag waray challenge. There is danger kapag, oh, para ha imo okay ka na. Settled ka na. Okay na ngatanan. There is danger. Kay ano? Kapag waray na pain, waray ka na desire to get out of that situation where you are stuck. Waray ka na desire nga gumawas hiton. Waray ka na desire nga ayuson pa. Waray ka na desire nga maniguro pa. Kasi para imo, okay naman ako ini. Mindset ba han Pilipino? Kay pobre man talaga kami, okay na ako ini, ah. Asya man talaga in amon tradition. Asya man talaga kami hini. Waray na kita desire to get out of that situation that we thought amo talaga ito an life nga ginyakan ni Lord para ha aton. Ngan, an naging resulta, waray push. Basta makag-church, makag-ministry, malingkod, mabuhat, makadto trabaho, that's enough. Okay na hiya. Yeah, because of this passage, you know, I realize how important our pain is. Yana, gusto ko pasakitan. Gusto ko ma-realize niyo nga ito nga imo situation, dapat gumawas ka ito. Ngan usa nga rason nga diri ka nagawas ngada kasi para imo okay ka na. Para ha imo, naging manhid ka na. Nga, okay na nga sugad ka ito permi, okay na, di ka na naniguro. But we need to examine our lives. We need to examine, how are you as cell group leader? Are you still bearing fruits? How are you as a cell leader, as a ministry leader, as a member, as a church worker? How's your life? Asya na ba talaga ito an life nga gusto ni Lord para ha imo? Kasi if not, bugto, you must be in pain right now. That's why we need to consider this question. I want to ask the same question ha imo. Para ha imo, amo na ba talaga ito an life nga gusto ni Lord? Amo na ba iton? Okay na ba imo cell group? Stable na ba imo trabaho? Safe na ba imo family? Ay, okay na ba an imo workplace? Kasi, grabe ito nga nag-struck ha akon kasingkasing nga, "Oy, hala Lord, oo nga pala, no?" Okay ka na ba? Healed ka na ba totally? Nakagawas ka na ba ito nga situation nga nag-impress ha imo? Kasi pag diri naton ito kitaon, okay na kita. Waray na kita himo, hindi na kita maniguro. Bugto, tonight together, let's discover how can we move the heart of God so that we will be able to get out of that situation. Kailangan ngay-an naton i-move an heart ni Lord. And later on, marirealize naton kay ano. That's why our message tonight is entitled, "What Moves God's Heart?" So, revealed nga revealed na hiya, no? Kay ginpo-post ha aton FB page. And our passage is found in the book of Mark, chapter 5, verses 25 to 34. Okay, so, basahin naton, ano? And I want you to listen. I want you to really understand the story. Kasi if we will not understand the story, waray revelation ha aton. Mamanhi ka la church, gumulat, kumanta, sumayaw. After that, walang nangyari. So, you have to listen and understand the story. Okay? So, let's start in verse 25. A woman in the crowd had suffered for 12 years with constant bleeding. She had suffered a great deal from many doctors, and over the years, she had spent everything she had to pay them. But she had gotten no better. In fact, she had gotten worse. She had heard about Jesus, so she came up behind him through the crowd and touched his robe. For she thought to herself, "If I can just touch his robe, I will be healed." Immediately the bleeding stopped, and she could feel in her body that she had been healed of her terrible condition. Jesus realized at once that healing power had gone out from him. So he turned around in the crowd and asked, "Who touched my robe?" His disciples said to him, "Look at this crowd pressing around you. How can you ask, 'Who touched me?'" But he kept on looking around to see who had done it. Then the frightened woman, trembling at the realization of what had happened to her, came and fell at his feet and told him what she had done. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace, your suffering is over." Dida ko ngay-an kuha an ak title han akon journal. "Your suffering is over." Ayan. Jesus, during his time here on earth, Hala kaniya an iya ministry didi ha kalibutan, ano. He had done great things. Damo an ginhimo ni Lord just to reveal His power and His authority. Damo an ginhimo ni Lord. In fact, you know what? Prior to this event, hini nga scene, hi Jesus Christ, may-ada ginhimo nga usa nga amazing thing, and that is to calm the storm dida ha may Sea of Galilee. It was a violent storm that Jesus calmed kaupod an iya mga disciples. And also, Jesus healed a demon-possessed boy. Pero despite, you know what? Despite of the miracles he performed, hito nga place, he was rejected by the people living in that area. And they even rejected him. They plead him to leave them. Imagine, may ginhimo ka na nga maupay, pero gin-reject ka la gihap. Di ba? Kahukuri ha part ngay-an ni Jesus. And, you know what? Despite an rejection, it did not stop Jesus from fulfilling His purpose. Kasi kita, no, kapag nakaka-experience kita ng rejection, it feels like it's the end. Di ba? But for Jesus, rejection doesn't mean it's the end of you. It means redirection of your story. So what he did is, he left that particular place and then he moved to other place, and particularly ha may Capernaum. So, Jesus, didi niya gin-calm an storm, hini nga may Sea of Galilee, and then kumadto hiya ha Capernaum, an iya hometown. So there, though there were crowd who rejected him there in the place called Capernaum, there were also crowd waiting for him. And there stood two people, two persons who were anxiously expecting and waiting for him. And that is Jairus. Who is Jairus? Diri kita gud maaram kon hin-o hiya kasi ha Bible, diri gud masyado gin-clear or gin-expose kon hin-o hiya. But Jairus, he's the man with a dying daughter. Dying, mamamatay na an iya anak. The official from the local synagogue and a well-known religious leader. Duha hira nga naghuhulat kan Jesus that time. So, imagine po, mga bugto, Jairus, a well-known man, a local synagogue leader, during that time, diri hira basta-basta pwede dumaop kan Jesus. Kasi, unang-una, religious leader hira, diri parehas an ira gintutuohan nga belief kan Jesus, diri parehas an ira teaching. And it would take humbleness for him to come to Jesus, to ask him nga ig-heal an iya daughter. There's a contrast hini nga story between Jairus and this woman. Kapag an usa ngani nga tawo importante, ginngangaranan niya ha Bible. Pero an mga tawo nga diri importante, especially the woman, waray talaga mahangaran ha Bible. The unknown woman, unnamed woman. Damo ito niyo mabasa. So, makikita niyo, ano, nga ini hi Jairus, grabe an iya humility pagdaop ngada kan Lord. Grabe an iya courage nga pagdaop ngada kan Lord. Kasi it would mean he will be rejected by the other religious leaders. Kasi diri hiya pwede nga mag-level kan Jesus. Kasi pagkita nira han ira kalugaringon ini nga mga religious leaders, they were more righteous than him. They were more godly than him. So, kailangan niya igpaubos an iya kalugaringon just to ask Jesus to come with him and to heal his dying daughter. Imagine po, mga bugto, while there's this woman bleeding for 12 years, and she had spent all her money on doctors, but she was not treated. There was a 12 years dying woman, and there's this 12 years bleeding woman. Imagine, ano, an kaupay han story, ngan parehas hira nangangailangan kan Jesus. And take note, bugto, it was Jairus who asked Jesus help first. But gin-delay ni Lord. Gin-delay ni Lord. Gin-una niya an woman nga nangangailangan han iya bulig because there is something this woman that will reveal and will help han faith ni Jairus. Ka-amazing, ano? Ka-amazing. So, let us look at the story of this woman. Kay ano hiya an gin-una ni Lord? Pwede man ni Lord sumiring nga, ano daw? Una-una hi Jairus. Jairus is an important person. Jairus is a leader. Tas ini nga unnamed woman, ini nga unknown woman, she is a nobody. Waray hiya position, diri hiya kilala. So, kay ano nga igba-bother ni Jesus Christ an iya kalugaringon nga tagan niya hin time ini samantala nauna hi Jairus? Because there's something that move the heart of Jesus nga may-ada ini nga babayi. Ano? So, kitaon naton. And let's begin in verses 25 and 26. A woman in the crowd had suffered for 12 years with constant bleeding. Constant, sumiring nga constant, continuous. Diri nahuyo. She had suffered a great deal from many doctors, and over the years, she had spent everything she had to pay them. But she had gotten no better. Ano nangyari? She had gotten worse. Mas naging worse lugod an iya condition. So imagine the scenario here. Jesus granted Jairus' request to come and heal his dying daughter. Ibig sabihin, they were on their way home. Tipakadto hira han balay ni Jairus. And while they were going home, crowds of people were following Jesus. Crowds. Diri, sumiring ka ngani crowd sa Bible, thousands iton. Damo ra ura. Crowds of people were following Jesus. But, bugto, hinumdumi, tigamni po naton. There was this certain woman who was suffering from a terrible condition nga naagaw an atensyon ni Jesus. There's this woman nga naagaw an atensyon ni Jesus Christ. Ano ini nga woman? May-ada hiya hemorrhage that was apparently incurable for 12 years. Waray niya kwarta, ubos na an iya kwarta because ginbayad na niya han doktor. Hadto nga time, waray pa mga laboratory, waray pa mga machines. So, tanan ginhimo na niya para la hiya ma-heal. Tanan ginhimo na niya para la hiya maupay. But, she gotten worse. Mas naging worse lugod an iya condition. Let's try to enter into her story. Ig-allow naton an aton kalugaringon, ano, nga ma-feel naton an iya pain. Now, every woman, tanan nga mga babayi, may-ada kita monthly period. Di ba? And normally, kon normal ka nga babayi, dapat 7 days ito hiya, 4 to 7 days ha 28 days cycle. Normal, amo pinaka-normal niya. So, any irregularities nga imo ma-experience would mean there is some symptoms nga may-ada ka diri maupay nga condition. Kon every other month ka ginaabtan, kon diri normal an imo menstruation, an iya color, an iya kadamo. So, ginko-consider ito hiya nga tanan. And another thing nga kailangan naton nabaruan about han monthly period han babayi is, kada bulan baga kami may mga sakit. An iba, may dysmenorrhea, an iba nagkakahiranat, an iba masakit an ulo, may cramping, tanan-tanan aabaton mo na. Hin-o an babayi nga ani? Di ba? Masakit ura-ura. That's why, maaram kamo, intindihan niyo usa it babayi nga aringit iton hiya, danay moody. Kasi, amo ito an weakness han babayi. Talaga kay tungod an ira monthly period, danay di mo maintindihan. Siring pa ngay niyo, danay gintutulos nga di mo, nakakalasang ka na la. Hala, tigda man la nag-isog. Tigda man la maiba. Kasi according to study, asya talaga ito an babayi, weakness. We were designed by the Lord in that way. Kon gusto niyo nga mga boys kamo naman daw, try to experience, di ba? Ngan, diri madali bugto. As in, diri madali, bagat ito nga mabug-at an imo lawas, bagat sickly ka, bagan hiranton every month nga ginaabtan ka. Tapos, nakakagawas an imo mga punggod, nakakagawas an imo mga, ano pa, an imo mga gintatago na, tigda ka na, danay magsakit an imo dinhi, magsakit an imo tiil. As in, diri hiya rumamay. Kada bulan ito, ha? And imagine, this woman suffered that pain for 12 years. 12 years, that is very alarming, bugto. And 4 to 7 days la nga may-ada kami. Ay, Diyos ko, kon pwede la, tama na ini iya. Imagine it, 12 years. Diri ha rumamay. Diri ha rumamay an iya condition. Physically masakit, emotionally masakit. Imagine if sugad ito iya condition, we can assume that bangin diri makakag-asawa, bangin diri makakag-anak. And every time makikita niya an iya mga kasangkay, "Uy, kuan, hi Maria, adto na, may anak na, may asawa na, nakabiling na trabaho." Surely, damo an iya insecurities, damo an iya emotional struggle. Di ba? Kasi diri normal an iya life. Every day, mapalit ka han, diri ka la kausa magbabalyo han napkin. At least three times a day. Yung mga babayi, di kamo nagabalyo, ano. Once every week la ada. Oh. Every day, at least makatulo hiya nagbabalyo. So imagine kamagasto. Kamagasto ura-ura nga sugad ini an iya situation. So, bugto, imagine the pain. Imagine the pain and the emotional pressure that sap all her strength day after day. Makadto hiya trabaho, maybe because masakit an iya tiyan, mali-late hiya, damo niya ma-incur nga mga absences kon may trabaho hiya. So, diri harumamay an iya situation. And, according pa ha law, Leviticus 15 verse 19, "Whenever a woman has her menstrual period, she will be ceremonially unclean for 7 days." So, kon 7 days an imo menstrual period, it means you will be unclean for 7 days. And anyone who touches her during that time will be unclean until evening. So, kon hin-o an may-ada yana dida, mako-consider ka nga unclean. Di ka pwede sumapit kon hin-o-hin-o man, kay magiging, those you will touch, magiging unclean liwat hira, magiging mahugaw liwat hira. For 7 days, ngada kagab-i. So, unclean ka. And then, an consequences hito, diri ka pwede sumulod han temple, diri ka pwede mag-attend han mga church activities, han cell group, han band, kasi unclean ka. Unclean. So, an iya himuon, may-ada hiya responsibility of protecting those around him nga diri maging unclean. So, kailangan niya gumulit, "Unclean ako, unclean, ayaw kamo pagdaop akon." Masiring ito hiya kay para diri la hiya makaapi han iba. Imagine, bugto, kon gaano ito kakuri nga iya situation. Diri harumamay. And despite she was suffering that pain for 12 years. Siguro ko, masiring naton nga, used na hiya iton. Di ba ikaw, pag used ka na nga nasasaktan ka, manhid ka na? Pag used ka na nga iniiwan ka, okay na la imo. Pag used ka na nga gindadaot ka, nagiging manhid ka na la. Di ba? Pero this woman did not allow her situation, her condition to define her life. Waray niya ig-allow for 12 years. And most of us, damo na aton mga personal issues. We have so many personal issues and weaknesses that keeps us from achieving our dreams, that keeps us from doing the things we ought to do. Maybe because naawod kita han aton weaknesses, han aton imperfections, han aton flaws, diri naton ginhihimo an gusto naton himuon kay mai-expose hiya. Ala, diri ako maupod ha ira kay hagtaas hira tanan. Ala, diri ako maupod ha ira kasi puro sira maghusay, puro sira gwapo. Diri ako maupod ha ira kay puro sira talented. Diri ko ini himuon kay kon sugad hini nga klase hin trabaho it akon na-applyan, makikit-an nga may-ada ngay-an ako kuan, masugad ngay-an ako hini. Diri ko ini himuon. Sometimes, ano, we allow our condition para diri naton mahimo an aton kailangan himuon. We allow our condition to define us nga, "Okay, you're really a failure. You're really like that. Waray na mangyayari ha imo." Di ba? We try to avoid pain. We try to avoid rejection. We try to avoid failure as much as we can. We don't want nga ma-expose an aton kalugaringon ha iba. And sometimes, we avoid getting along with others. Kasi pag makatimpo kita han kadam-an han iba, feeling naton na-expose kita ura-ura. Pati an aton mga weaknesses, pati an aton mga flaws. Pagkita mo nga, wala ra, nag-iristorya hira, puros na hira may mga masters, puros na hira may license, lumiko ka na ngadto kaluyo han kalsada. Pagkita mo nga, ala, kuan na ini hira nga tanan, mga dati na ini hira, diri la anay ako ira maapit ira chika-chika. Di ba? We allow our condition to stop us. And you know what? It's difficult. It's difficult. We are afraid to expose our weaknesses, and we are not ready to be rejected. We are not ready nga ma-criticize kita han aton condition. Kasi it mindset it tawo, lalo na Pilipino, ano, sometimes you have a name, but you are called according to your condition. Di ba? Ungod po ini hiya, every time may na-encounter kita nga tawo, mas madali naton mahinumduman it iya postura kaysa it iya ngaran. Aw, kumita ka na hito nga tawo, "Oh, an dako, an maitom, an kuan." Di ba, danay, mas madali naton ma-recognize at bugto. Nangangalimtan mo it iya ngaran, aw. Pero pag an iya ngani condition an ginatawag, "Ay, hi Boy Negro? Oo, an Negro. Aw, hi kuan, hi Kikay Pandak. Aw, hi kuan, amo ini an mahilig sumayaw, amo ini an buta." Di ba? You have a name, but you are called according to your condition. Aw, amo ito ya, diri napasar, permi. Di ba? Ay, amo ito ya, diri ito dati mag-English. Aw, hi kuan. Sugad ito hiya, may diri, mabaho ito iya irong permi. Di ba? Kasasakit ito. May ngaran ka man, but you are called according to your condition. Maasya iton mindset han tawo. Kaya, because naging culture, naging tradition naton nga, hi Boy Negro, hi kuan, amo ini hiya. Kita, an aton ginhihimo, we allow what others may say about us to stop us. Gina-allow naton ito nga situation, ito nga irayaknon, nga diri kita makapag-move. Di ba? Pag matambok ka ngani, when you're fat, you don't want nga an imo mga kaupod mga maggasa, kay nahahalata ura-ura nga matambok ka. Di ba? Pag magasa ka naman ura-ura, naawod ka pag an imo upod, puros magtambok, kay nagiging, lay, kay, oh, kuan mo man. Nahahalata ka ura-ura. Di ba? Bugto, sometimes, ano, it aton condition, nai-impresson kita hiton. Nai-impresson kita nga waray na kita ginhimo. We don't want to give another try. We don't want to go to place nga pwede ma-expose anon may-ada kita. Now, if you are in a situation yana, bugto, that you are suffering that for how many years, you are stuck on that situation for how many years, I want to encourage you nga diri ka dapat ma-discourage. Di mo dapat panmaliiton it imo kalugaringon. Di mo dapat iyakan ha imo self nga amo na la ako hini. Bugto, diri ka amo na la hiton. May Ginoo ka. You have a God, and God has a greater plan than your weaknesses, than your imperfections, than your failures. Amen ba? That's why you are here tonight. That's why you are watching here tonight. Because maybe you are one of the person nga na-stuck up ka na ito nga situation. Nga waray ka na kagawasan, waray ka na nahihimo, kun diri mag-remain ka na la hiton. Now, bugto, I want to encourage you that you have to move the heart of God. We need to do something to move the heart of God. Gusto mo ba iton? Amen? Ini nga ig-move naton heart, diri to nga, so, ate, diri ba ngay-an hi Lord namo-move it aton ginhimo ha iya? Bugto, hi Lord, may standard hiya. Do you understand? May standard hi Lord. May-ada hiya gusto makit-an ha aton. Kaya it must be the goal of our life to please God, to make God smile. You know what? Do you think nalilipay hi Lord pag ginkikinondemn mo it imo kalugaringon? Pag i-consider mo permi imo kalugaringon nga failure? Diri ito hi Lord nalilipay. We must do something that, and we must have something that will move the heart of God. Are you ready? Gusto mo ig-move an heart ni Lord? Do you think may-ada ka hini? May-ada ka hini. Una, bugto, your broken heart moves God's heart. Hin-o an may-ada hini? Amen. Bugto, maybe you're broken, pero diri mo la ginyayakan. Or you're broken, you're in pain, kaya lang diri mo hiya gintatagan hin attention. Ah, okay la, okay la ako. Marami kasing okay na hindi okay. Di ba? Kaya I don't want to hear someone when I ask, "Taman," tas masiring, "Okay la." Diri ako natuod kasi an word nga okay la. Di ba? Okay la. Now, remember, there were crowds following Jesus. Yet, only this woman pushed through to come to near to Jesus. Hiya la naniguro, crowds ha, crowds an nakada kan Jesus. She could have used many excuses. "Ah, diri ako kay, laka, kadadamo man an tawo. Diri na la ako makadto kasi I am not an important person like Jairus." May-ada hi Jesus yana appointment yana nga adlaw. So, I have all the reason not to pursue Jesus, not to draw near to Jesus. But you know what? She laid aside all the excuses because she was broken. Because she was in pain. Iba kasi it imo nagiging kasingkasing kapag aada ka ha kakurian. You are willing to do anything. You will not consider any excuses to stop you. Because you know you need healing. You need answer. You need to get out of that situation. Amen ba? You know the pain of not being able to live like the others? Masakit ito hiya. Yung kasabayan mo, maupay na an ira kinabuhi, may balay na hira, pero ikaw waray pa, masakit iton. Kasabayan mo hira, ha? It's painful. And how she feels every time nga an iya mga classmates, tapos na, okay na an ira life, pero hiya, aada pa hiya ito da. It will give you insecurities. And honestly, we all have insecurities in life. Diri la naton ito ginyakan, but we have all insecurities. And sometimes, insecurities, amo ito hiya an nagiging reason nga diri kita nakikig-upod hini nga mga klase nga mga tawo, diri kita nakikisalamuha ha ira, diri naton ini ginhimo nga mga butang kasi para aton, diri kita sugad ha ira. Damo an aton insecurities physically, status han aton life, an aton mga achievements, nai-insecure kita hiton. Di ba? But the good thing about this woman is, instead of complaining of her life, of her condition, for 12 years, she did everything para la hiya ma-heal. She did everything just to get out of that situation. She did everything para la makadaop kan Jesus. Waray hiya gingamit nga excuses. Waray hiya gingamit nga mga alibis nga, "Ay, diri ako pwede. Diri ako pwede yana para dumaop kan Lord." Kaya, the good thing about our suffering, about our brokenness, it draws us closer to God. It draws us closer to God. Napapaharani kita kan Lord, but most of us, we avoid pain. Damo aton na diri kita masaktan kita. Most of us, we don't want nga makurian kita. Pero gusto naton maging successful. Gusto naton maging victorious. Gusto naton may ma-achieve kita. But you know what? Pain is part of the process. Diri ka ba maaram nga an mga successful nga tawo, they have gone through a lot of failures. They have gone through a lot of pains, of brokenness before they become successful lives. Pain is part of the process, bugto. But sad to say, kita kapag na-fail na kita han aton first try, we don't want to give another try. Kapag na-reject na kita, we don't want to do it again kasi para aton na-reject na liwat kita. Kaya it's important nga ma-value naton an pain. Ayaw pag-avoid, iyakan daw nimo sapit, don't avoid pain. Ayaw iwasi an pain. Oh, an may mga pain, may mga brokenness nga nagkikita, ayaw iwasi. That's part, that's part. Kailangan naton ito. We try to avoid pain as much as we can. Kaya ano naton ginhimo? Maaram kamo? We will not give another try because we are afraid to fail. Na diri kita nagti-take risk because na-afraid, nahadlok kita nga ma-fail kita utro. Diri kita nagapa-check up kasi nadiri kita nga mahibaroan kon ano aton talaga condition. Nadiri kita nga ma-offend kita, kaya nadiri kita nagpapa-correct. Nadiri kita nga ma-expose an aton mga sins, kaya diri kita nadaop kan aton leader para mahibaroan, para mabuligan kita, matutdoan. Kasi nadiri kita nga masaktan kita. An aton ginhihimo nga excuse, aayuson ko anay ta kalugaringon before ako dumaop kan ate cell leader, kan kuya cell leader, kan the pastor. Kasi nadiri kita han correction. Di ba? Nadiri kita, but you know what? Part of the process an pain. If you want to be successful, if you want to move the heart of God, you must come to Him with a broken heart. Kay ano nga ba? Kay ano? I want to show you a video po, bugto, han usa nga lalaki nga diri nakakaabat han pain. Ngan ma-realize niya naton kun ano an value han pain. Actually, there was a story of a child, usa nga babayi, nga kumadto hiya school. Na-eskwela, bata pa hiya. And then they were asked to paint something. Ngan during an iya pag-paint, waray hiya color nga red. Since waray hiya color nga red, iya ginkagat-kagat an iya kamot, ngan an dugo, asya an iya ginhimo nga pan-color. Pero waray hiya tumangis, bisan nagdudurugo na. Waray la, okay la iya. Diri hiya nakakaabat han pain. Han nakakita an iya teacher ha iya, nagginuliat an iya teacher. Ngan han pagginuliat ito nga iya teacher, gin-call an attention niya mother. "Ano ini nga imo anak? Manhid. Sana all di nasasaktan, bisan iniiwan na." Bisan ginpapakurian na, no? But you know what? Ginpa-check up ini nira nga ira anak. They found out that their daughter, may-ada hiya CIP. Congenital indifference to pain. Diri hiya nasasaktan. Okay, magsasana all gud kamo niyan. Kitaon naton ini nga video. Kay ano? Adi po. Oo. Pa-volume la po. This guy does not feel pain. What? That's right. You could break his arm, poke him with needles, or even hold his hand above fire, and he would not feel a thing. He is one of only 300 people on the entire planet who are like this. Who is he? Why can't he feel pain? And what does he do when he gets a cut? In Washington, USA, I found Stephen Peat. Hi, Nas Daily. I'm Stephen Peat, and I was born with CIP. Stephen was born with a very rare condition called congenital insensitivity to pain, or CIP. CIP is extremely rare. Only 1 in 125 million babies are born with this condition. When Stephen was a kid, his parents noticed something weird about him. They saw that when he was teething, he would bite his tongue like all the other kids. But unlike all the other kids, he didn't stop biting it when it started to bleed. So, they took him to a hospital where doctors did some tests. They poked him with needles and even held a lighter next to his little foot. And every time Stephen's skin bled and blistered, he was smiling and calm because he could not feel the pain. Back then, nobody knew about my condition. Doctors predicted I wouldn't live past 7, 11, or 15 years of age. That's why when Stephen was growing up, he was reckless. He would jump from high places, push dares to the extreme, and do really dangerous stunts on his bike, all because he knew nothing could hurt him. My 25th birthday, so it was a good night. Well, it was supposed to be a good night. I, like, just slammed my foot, like, right into the wooden beam in the kitchen. And then I woke up, like, 3 o'clock in the morning, and that's when I noticed my foot was, like, just swollen massive. Yeah. Stephen has broken more than 80 bones in the 40 years he's been alive. And over the years, he's realized that it's a miracle he survived. The thing is, pain is your body's alarm system. When you break a bone, you immediately know and stop what you're doing to take care of the injury. But Stephen's body is a house without an alarm system. I don't even have a sense of smell because of CIP. There was an instance where a friend got into my car and they told me they smelled gas. Gas. That's why so many kids around the world with this condition don't survive, because they don't feel pain, they don't know when to stop. But Stephen wants people to know that having CIP doesn't have to be the end, and he uses his social media to do just that. People need to know that having CIP doesn't mean you're doomed. In fact, you can still live a long life. I use social media to find other people throughout the world with similar conditions to mine, and to let them know that, like myself, I don't allow the condition to define who I am. Stephen's story has given me a new appreciation for pain. Even though it hurts, it's uncomfortable, it's annoying, It's actually what's keeping you alive. Di ba? Palakpakan naton hi Lord. Diri ka maaram, bugto, that you were able to survive up until to this day because of pain. Because kun waray ka ngani pain, pag di ka na masaktan, waray ka alarm system. Waray ka himuon, you will not stop what you are doing. Di ba, gaano ngay-an ka-importante an pain? Na-appreciate na niyo an pain? Di ba? Ka-amazing ngay-an kan, gin-design ka ni Lord nga, imagine kun diri ka nasasaktan, malukso ka, matumbling ka, waray la ha imo. Pero thank God you have that pain because may purpose si Lord. Amen? Kaya bugto, nayakan talaga hi Lord, the Lord is close to the broken-hearted. Di ba? Psalm 34 verse 18, "The Lord is close to the broken-hearted, and He rescues those whose spirit is crushed." Bugto, kaya yana, yakan talaga naton, "Lord, thank you for the pain." Pasalamat ka nasasaktan ka pa. Pasalamat ka na-broken ka pa. Kasi ibig sabihin, makaka-survive ka pa. Ibig sabihin, mabubuhi ka pa. Eh, kun waray ka na pain, hala, ano na la mangyayari ha imo? Waray na. Maupay na la kay waray kita CIP, diri kita insensitive to pain. Diri naton ginhayaan nga waray kita himuon pag nasasaktan kita. Bugto, pain is an alarm system. Pain will help you know nga kailangan mo na nga in-stop ito nga imo ginhimo. Pero kung diri ka nakaka-feel han pain, you will keep doing things nga bisan maaram ka, it will destroy you. Igpapasalamat na naton an aton pain kan Lord. Kung ikaw nasasaktan ka, naukurian ka, "Salamat, Lord, nga nakaka-feel pa ako han pain. Salamat, Lord." Kay ano, when you're in pain, bugto, when you are in pain, your prayer life is not just a routine. It becomes your life. Pag ada ka ha pain, you will not pray kun san-o mo karuyag la. When you're in pain, you will pray again and again. Ito nga adlaw, diri ka magpe-pray kausa la. Ito nga adlaw, diri ka magsi-seek kan Lord kausa la. Kasi may-ada nagpu-push, may-ada ha imo nagmo-motivate. Pero pag waray la, bugto, routine la nga tanan. And it happened to me many times, kaya I always ask God to give me brokenness. I always ask God nga, "Lord, ayaw ako ig-allow nga maging kalmado la it akon kasingkasing." I need it. Pain is necessary for growth. Pain is necessary for you to become effective. Pain is necessary. You know what? There are two kinds of pain. One is unnecessary and the other one is necessary. Unnecessary pains are those pains that are consequences of our wrong actions or wrong decisions, aton disobedience. They are unnecessary pain, but there are pains that are necessary. Ibig sabihin, kailangan. Pain are part of the process. Pain, kailangan naton an pain para mas dumaop pa kita ngada kan Lord. Di ba pag nahukurian ka, pag nahugul-an ka, pag makuri na an situation, nadaop ka na ha imo cell leader. Pero pag diri ngani, "I'll try to do this in my own way. I'll try to solve this in my own way." Nadaop kita kan pastor, nagpapa-advise kita. Kun kailan kita na-broken, asya kita nagche-church otro. Asya kita na-attend han cell group otro. Asya kita nagpapa-advise otro. Kasi maaram kita nga napu-push kita han pain. Damo na an akon nakit-an hini, nga sugad hini. That is why pain is a powerful tool. Na-shock ako man nangyari. Iba-iba. Thank you. Pain is God's important tool para igdaop ka ngada ha iya. Kaya karadamo ako nakikit-an nga, pag may-ada hira struggle, kuan hira, bagan, an ira kalibutan waray na. An ira kalibutan, waray na pag-asa. There are two kinds of person, according to Pastor Mervin. May duha nga klase hin tawo. An usa is, amo ini nga mga klase nga tawo an nagiging successful. An usa naman, an diri naging successful. What's the difference? It's how they perceive problems, troubles, brokenness. An usa nga successful nga tawo, makikit-an mo hiya nga kakaiba hiya mag-approach han problem. Every problem is an opportunity for him. Again, an usa nga maging successful nga tawo, every problem is an opportunity. Pero an tawo nga diri maging successful, tanan nga pains, tanan nga brokenness, tanan nga kukurian, para iya, They were all sent to destroy her life, to destroy your life. Hain ka hito bugto? Hain ka kaya iton dida? Gusto man nimo maging successful? Gusto nimo maging productive an imo life? Gusto ba nimo maging fruitful? Paano mo ginkikit-an an imo suffering? Paano mo ginkikit-an an imo problem? Nawawarayan ka ba dayon gana kapag may rejection? Every time nag-share ka han Word of God, waray ka na gana. Every time nga nadi-dissolve an imo cell group, diri ka na maga-try otro, diri ka na mahiniguro. Bugto, you are a leader. You are called by the Lord to bear fruits. You are called by the Lord to become productive. You are called by the Lord and He promised you abundant life. Kaya kita, dapat may-ada kita iba nga perspective han aton mga problema. It should be an opportunity for us. Kitaa niyo, kun may daha ka trabaho nga maisog, nga matigas, ano ito para imo? Something ba ito hiya nga, ay, diri na ako ngadi kay it akon boss sugad hito. It akon katrabaho, maglibak, it akon katrabaho, mga sugad hiton. Kun may daha ka bugto or may daha ka classmate nga cheater, iiwasan mo ba hiya? Ginbubully ka, ginyayaknan ka hin malain. Ano hiya ha imo? Bugto, kun you have the heart of God, if you have the burden that comes from the Lord, ito nga tanan opportunity iton hiya. Opportunity iton hiya. Kay makikit-an mo an usa nga Kristiyano nga malago talaga hiya. Bisan diin mo hiya ibutang, lumalago hiya. Bisan diin mo hiya ibutang, nagbubunga hiya. Kasi maaram hiya magkita han iya sitwasyon in God's perspective. Di ba? So, yana ha imo workplace, ha imo family, nauurit ka ba nga amo ito nga family an may-ada ka? Nauurit ka ba nga amo ito an iyo situation? Bugto, it should be our opportunity. Dapat kita nga mga Christians, kita nga mga believers, maaram kita magkita han aton mga gin-aagihan. Diri ito hiya bugto to destroy you. It's not to tell you that your life story is waray na hiya maupay nga mangyayari. Kailangan maupay it aton pagkita. Kaya na kun ano man, kun you experience losing a loved one, you experience breakups, you experience an ano-ano nga klase han pain, bugto, make it an opportunity to draw closer to God. Make it an opportunity nga mag-grow ka. Amen? Actually, God depends more ha aton challenges han aton growth, more than han aton reading han Bible, ngan han aton pagbasa han books. Kasi madali mo la matututunan. Yes, reading books, reading our Bible, importante it ura-ura. Pero mga lessons naton, madali naton makalimtan. Pero kakaiba, pag hi Lord, gina-allow niya an challenges sa aton life, it will teach us a lesson nga magla-last for life. Amen ba? Amen? Sugad hito bugto kaimportante. Kay ano ba kailangan na broken kita para la ma-move an aton heart? It's because, remember that God wants an authentic worship. God wants a sincere prayer. God wants a heart nga diri nagpe-pray hin pabalik-balik. God wants a heart who is really seeking after Him, after His heart. Pero pag waray ngani kita ano ginaagihan, it aton prayers paulit-ulit yan. Lord, I pray salvation akon family. I pray, Lord, han promotion. I pray salvation akon workmates. I pray salvation han sugad hini. I pray i-bless mo ako, Lord. Bugto, iba ito pag nasasaktan ka. Diri ka magiging sugad hiton. I'm telling you, it will not be the same once you are in pain. Pag nagtikang ka prayer, Lord, Father God in heaven, Lord Jesus Christ, Holy Spirit, sugad kita ito nagpe-pray. Baga-bagan tutulon nimo Ginoo. Mag-iba, pwede man ta, Father God in heaven, Lord, I acknowledge your presence. Baga man pagpipinantawag ka kuan. May-ada na kita patterns nga, amo ini imo prayer hadto. Ako na diri ako tak prayer kagab-i, amo tak prayer yana. Diri, ako, Lord ba, kun ako hi Lord, igbutang daw it imo kaistorya. Paulit-ulit ka mag-istorya. Uy, di ba hi kuan, sugad ini? Ay, kuan, sugad la ini. Paulit, o, di ba nadiri ka? Ito nga imo ginyakan akon kalima na yun. Waray na bag-o. God wants a new kind of fragrance from your heart. God wants a new kind of worship from your heart. A new strength nga nagawas ha imo kasingkasing. Kasi pag-ada ka pa, namu-move an heart ni Lord. Kasi an imo prayer, an imo worship, mas may force, mas may kasingkasing, mas may sincerity. Di ba? Diri hi Lord namu-move an gaano ha kusog an aton guliat, gaano kadako an aton boses, gaano kita kadati sumayaw. Na-move an heart ni Lord han sincere ngan ungod nga pagdayaw ha iya. And it will only happen when you are in pain, when you are broken. Di ba? Do you want to move the heart of God? Diri gud siguro. Do you want to move the heart of God? You must pray. You must pray and you must worship nga may-ada sincerity. Aada an kasingkasing. Aada an pag-seek kan Lord. Diri an paulit-ulit. Diri an routine nga prayer. Maaram ka kon may pagbayda ka gindadara, "Lord, I have come to you tonight to declare that you are the God that I serve. I will pray like never before, claiming your promise in my life that I will not be stuck in this situation again and again." You will come nga may force. Ginkakaistorya mo hi Lord hin ungod, diri nga, "Lord, ano na kita hini?" Di ba? Kumusta an aton prayer life? Kumusta an aton pag-worship? Di ba? When you are in pain, an imo pag-journal, diri la ito kay ginre-required. Diri la ito kay routine la. It will become your life. Di ba? So, ganito, bugto, ka-importante an aton pain. It moves God's heart. Nag-iiba kasi an way of prayer. I remember before, an kasakit ni Pastor for 1 year, nayakan ako kan Lord, "I will not let you go tonight unless you come and talk to me. You have unfinished business with me." Lord, kay ano gin-allow mo hi Pastor nasugad? Mga ba ako nakikigpinchingay kan Lord. Ano ini, Lord? Ano ini nangyari ha amon kinabuhi? Di ba? So, ganito, bugto. Amazing hi Lord. Now, kailangan an pain para an aton growth. Kailangan an pain para maging effective kita. Kon gusto mo maging effective nga leader, kon gusto mo maging effective nga servant of God, always remember, kailangan mo ini pagdaanan. Kailangan mo ini agihan an imo life. Now, have you ever asked God for growth? Nag-ask ka na ba kan Lord nga mag-grow ka? Gaano mo ka gusto mag-grow? Gaano mo ka gusto mag-grow? Kasi, bugto, your desire for growth must be equal to the desire to experience the brokenness that is needed for you to grow. Di ba? God cannot use you unless He breaks you first. When it comes an aton service kan Lord, He is not concerned of our talent. He is concerned of our heart. He is concerned han aton character. Kaya if you want growth, if you want wisdom, diri la ito automatic. Pag-pray mo yana, na kailangan mo wisdom, ching, adi na, adi na. Ano pa, nak? Lord, adi. Diri, Lord, Jenny nga, tanan magic aada. Diri po sugad iton. Once you ask God for growth, He will give you brokenness. Once you ask God for wisdom, He will give you brokenness. Once you ask God maging fruitful ka, He will give you brokenness. Because that's the only way nga ma-move an heart ni Lord. Di ba? Kaya, always be reminded nga words. "If it takes a brokenness to be closer to you, then break me a million times." Kon gaano mo ka gusto maging intimate kan Lord, sugad mo la ka willing ma-experience an brokenness sa imo kinabuhi. Kaya, kon ikaw, may-ada ka yana pinagdadaanan, the ultimate purpose of God for that is to draw you closer to Him. To draw you closer to Him. Waray aanhi dinhi nga lugar kon waray ka gin may pinagdaanan. Hi Pastor, hi ako, kita ngatan ngani, nahinganhi kita because na may-ada nangyari aton. Manasaktan kita, may nangyari aton kinabuhi. Remember, bugto, your breakthrough comes after your breakings. Breakings anay tiya, usa an breakthrough. And sometimes, an aton gina-expect nga breakthrough, Lord, increase an salary, Lord, stable job, Lord, an breakthrough nga akon gusto, sugad hini. The greatest breakthrough, bugto, that you will ever experience, it is the nearness of God. The joy of passing an mga exams, the joy of having a stable job, diri ito hiya magla-last. Pero an joy nga maaram ka kaupod mo hi Lord, it will last forever. Amen? The second thing, you know what happened to this woman? In the midst han iya longing nga ma-heal, in the midst han iya desire nga makagawas hito nga iya situation, nabatian niya hi Jesus. And through that, nagkamay-ada hiya desperate faith. So desperate faith, your desperate faith will move God's heart. Can you say the word desperate? Basahon naton ha verses 27 and 28. She had heard about Jesus, so she came up behind him through the crowd and touched his robe. For she thought to herself, "If I can just touch his robe, I will be healed." And immediately the bleeding stopped, and she could feel in her body that she had been healed of her terrible condition. I want to ask you, was it the touch of this woman that healed her? An iya ba pag-touch kan Jesus an reason nga na-heal hiya? Ano an reason nga na-heal hiya? It was her desperate faith. An faith niya. Bugto, there were crowds following Jesus. Ngan, diri la hiya an nagta-touch kan Jesus, damo. Pero kay ano hiya la na-heal? Di ba? Kay ano hiya la na-heal? It's because hiya an may-ada desperate nga situation. Ginhimo niya ngatanan. Hiya la an may desperate nga situation nga willing niya himuon bisan ano para la ma-heal hiya. I want to ask you, are you in a desperate situation? Maybe you're trying to apply a new job, ano, tas di ka nakakabiling. Maybe you're trying to pay all your debts. Maybe waray ka panbayad ha eskwelahan, di ka maaram kon diin ka makakuha. Maybe an imo family may-ada problema, ngan diri ka maaram ano an solution. Maybe pressure ka ha imo life, ha imo mga sangkay, ha sitwasyon. Maybe you are in a desperate situation wherein you are not in control of, you don't know the solution, you can find help in anyone. Maybe aada ka hito nga situation, bugto. Ngan kon aada ka hito nga situation, that's the right place where God will meet you. That's the right place where God will going to meet you. You know what? Umabot akon time in akon life nga an akon pag-seek kan Lord, ito nga, okay-okay la. Pero gin-allow ni Lord nga makit-an ko an reality akon life, nga karadamo pa an kailangan ayuson. Karadamo pa ngay-an an mga battles nga waray ko ka-conquer. Ngan habang ginre-realize ko ito, nasasaktan ako, nadi-desperate ako na, "Lord, amo ngay-an ini hiya. Parang kampante na la ako. Kailangan ko ngay-an ma-desperate." Kaya sometimes, God has to intensify the pain. God has to intensify the problem para maging desperate kita. Kasi pag diri kita desperado, okay na ha aton tanan. Kalmado na kita. Waray na kita gud ginhihimo. An aton faith diri na nacha-challenge. An aton desire pag-seek kan Lord, tubtob na la ngada. Kasi diri kita desperate. Diri kita naniniguro. Kaya we must have a desperate faith if we want to touch or to move the heart of God. Kailangan mo maging desperado. Kailangan mo maging desperate. Imagine, nayakan ngadi, she had heard about Jesus. And we know that hearing about Jesus, it will generate faith. So, diri ungod nga thinking about God, may faith ka na ha iya. Diri, bugto. You must heard about Jesus. Kailangan makilala naton hiya. And with that little faith nga may-ada hiya, with a little faith, weak, timid, and like superstitious la nga faith, hindi ba, igta-touch la niya hi Jesus Christ, pwede man mahi-heal na hiya. So, an iya faith diri pa gud tadong, pero habang may faith hiya, gin-honor ito ni Lord. Gin-consider ito ni Lord. And maybe, bugto, kailangan naton magkamay-ada hin desperate faith. A desperate faith, you will be willing to risk. You will be willing to take risk. Himuon mo bisan makuri, basta la magkakagawas ka hito nga situation. You will not allow fear to control you. You will not allow han imo pain nga magkokontrol ha imo. Once you have that desperate faith, you are willing to take risk. You are willing to do everything para ka la makagawas ngada. When you have that desperate faith, you are unstoppable. Ala, nabagsak ako. Sige, try utro. Ala, na-fail ako. Sige, balik la. Pag-serve la kan Lord, pabalik la utro. Waray ka makabiling maupay nga trabaho, sige, pagbiling pa. You are unstoppable because you are desperate. Once you are desperate, you will not use any excuses. Akay, diri kasi ako pwede. Akay, sugad kasi ako, ini diri na ako gamiton ni Lord. Once you are desperate, bugto, you will not use any excuses. Matatanggal ito nga tanan. Para la ma-move mo an heart ni Lord. Para la sisiguraduhon mo gud nga, "Lord, I really want you to give me attention han akon prayer." Yan ha. Nag-pray ka na ba ito? Nga, "Lord, yana, I have come before you. Diri ako mag-pray the same prayer like last night. I have come to you and I want your attention." Gin-pray mo na ba ito kan Lord? Di ba? Kasi magsugad ka nga ito mag-pray, bugto, mag-iiba it imo spiritual journey. Mag-iiba an imo service ngada kan Lord. Di ba? Now, if you want to get out that long time struggle, that long time nga situation nga nakukurian ka, you must have a desperate faith. Dapat maging desperado ka. Kitaa daw imo cell group, maintenance na la. Pira na ka tuig nga duduha la na-attend. Pira la ka tuig nga tutulo la kamo, imbis madugang, nagtitikaiban. Imbis magiging disciple, waray. Di ka ito nadi-desperate? Do you think amo na ito an gusto ni Lord imo? Di ba? Maiha ka na dinhi, pero diri ka pa nakapag-cell group. May ministry ka na nga tulo, pero an imo cell group diri nagro-grow. Ano ba yan? You must be desperate. Diri ito asya an plano ni Lord ha imo, bugto. Di ba? Kasi ako, diri, nayakon kan Lord, diri ini pwede nga sugad la ako hini. Mag-iiha ako hini nga place nga waray mai-save. Mag-iiha ako hini nga lugar nga waray ako gindara nga impact. Diri pwede, Lord. Mag-iiha ako hini nga ministry nga waray ako mag-grow. Mag-iiha ako hini nga place nga waray fruit. Waray changes. Bugto, kumusta an imo workplace? May-ada ka ba maupay nga impact didto? Kumusta an imo classmates? May maupay ka ba nga impact? Or baka sobra la naton gini-enjoy hanggat nakakalimtan na naton an aton purpose? I'm telling you, you must be in pain for that. You must be desperate for that. Do you want that? Gusto mo ba i-move an heart ni Lord? Hin-o gusto nga di magbago an imo pattern sa prayer? Hin-o gusto nga di magbago an imo pag-worship kan Lord? You must be desperate. You must move the heart of God. Kasi bugto, pag desperate ka, sugad ka hini kan Priscilla mag-pray. Kitaa niyo ha, paano hiya mag-pray. I need you. I know I haven't prayed like I should. God, I know that I haven't followed you like I should. I know I haven't prayed like I should. I need you right now. I know that I haven't followed you like I should. Lord, I've been so angry at Tony, and I am still so angry at him. Lord, I've been so angry at Tony, and I am still, but I don't want to lose my marriage. Angry at him. But I don't want to lose my marriage. Lord, forgive me. Lord, forgive me. I'm not his judge, you are. Forgive me. I'm not his judge, you are. But I'm asking you, please. But I'm asking you, please, don't let him do this. Please, don't let him do this. Take over. Take over. Please take over. Take my heart and take all this anger. Help him love me again. And help me love him. He's doing something wrong. Don't let him get away with it. Stand in his way. I'm asking you, please, to help me. The thief comes only to steal, to kill, and destroy. But I've come that you may have life and have it abundantly. But the Lord is faithful. He will strengthen and protect you from the evil one. Submit to God. Resist the devil, and he will flee. Submit to God. Resist the devil, and he will flee. Submit to God. Resist the devil, and he will flee. I don't know where you are, devil, but I know you can hear me. You have played with my mind and had your way long enough. No more. You are done. Jesus is the Lord of this house. And that means there's no place for you here anymore. So take your lies, your schemes, and your accusations and get out in Jesus' name. can't have my marriage. You can't have my daughter. And you sure can't have my man. This house is under new management. And that means you are out. And another thing, I am so sick of you stealing my joy. But that's changing too. My joy doesn't come from my friends. It doesn't come from my job. It doesn't even come from my husband. My joy is found in Jesus. And just in case you forgot, he has already defeated you. So go back to hell where you belong and leave my family alone. Yes. Di ba? Imagine, gaano na ka-desperate. Kaya sugad hito nagpre-pray. Kaya kun an imo cell group nasugad na, may-ada ginhihimo an kaaway, kailangan iba na ito nga battle. Kun imo pag-eskwela, an imo finances, marriage, ha, may marriage, kami pa la ngay-an ni Pastor. Kailangan iba ka na mag-pray, diri ka na masay nga, "Lord." Kailangan may-ada na push, may-ada na kakusog. Di ba? Gusto ito niyo? Amen. Hin-o gusto nga di bumalik an imo cell group members tanan? Hin-o gusto nga di makompleto mo imo 12? Amen. Kay ngaya nga G12, kasi para makompleto an 12, diri an lima. Diri an tulo. Bugto it im cell group, ayaw himoa nga maintenance. Di ba? Maintenance lang. Kailangan madesperado ka, "Lord, tama na. Tama na ini nga ginhimo han kaaway." Nadi-discourage ka, bugto. Pero you have the authority. You have to use your authority. You have to declare that. Amen. Declare an power ni Lord. I remember, a year ago, how many years ago na naglipas? An amon na HR office, pirmi ko ito ginpre-pray, "Lord, pag-abot ko agad, this will be a house of prayer. This will be a place where your name will be honored." Every day ko dito nagde-declare, naglalakat-lakat ako in Jesus' name. Ginde-declare ko nga ini nga lugar, may mangyayari ini nganhi, Lord. Ini nga lugar, you will be glorified, you will be known. And you know what? Yana, every day we have our sharing. Every day may makadto nga employee. "Ma'am, pwede kita mag-istorya?" Ngan nangatangis ako, ka-amazing it power ni Lord. Na-amaze ako ura-ura, diri ko ito ma-imagine. Haros everyday ba naman? Sugad hito an iya ginhihimo. Ngan, na-amaze ako it mga nangyayari hira. Waray na ako ginhihimo nga iba, prayer la. You know what? Kasi ako kan Lord, "Lord, allow me to see kay ano ako sugad hini. Nag-failed ako an akon mga ginibi na nauna." Kasi may-ada ako personality nga diri ako dati makig-istorya han tawo. Oo, ungod ito hiya. Makuri ako makisama. You know what? Bisan an words nga exact nga words nga akon iyayakan, ginpe-pray ko pa ito kan Lord. Sugad ito ka desperate it akon desire nga, "Lord, diri pwede lumakat ako nganhi nga waray ma-save. Diri pwede nga gumikan ako nganhi nga waray makakilala imo." Kun Lord, tagi ako wisdom. Every day. Paano ko ini dad-on nga tawo? Paano ko ini dad-on nga mga tawo nga every day napakadi ha office? Ngan amazing hi Lord. Paano hiya nag-open an mga opportunity? Amazing, Lord. Bisan ko nangatas, di ko makapaniwala. Kay an udto na, titinangis ako. Ano, grabe nakalipay kan pastor naabot. "Pastor, may good news ako. May-ada kami usa nga ka-workmate nga willing na tiya mag-join." Well, grabe man ini, Lord. Diri ako makapaniwala. Sugad ito, may nagtatambay ngadto for sharing la. Mamakiana la. How comfortable nira ha office. Sabi ko, "Lord, ka-amazing." While working, you know what, yana nga adlaw, gusto ko umabsent, kay magwawali ako. Waray ako umabsent. Na-feel ko nga may-ada ako kailangan yana share nga adlaw. So, ganito ka-desperate an ginbutang ni Lord ha akon kasingkasing. I want to feel the burden of God for the lost. Diri la guti nga burden, but heavy burden. Kasi diri ka na move kun diri heavy. Sometimes we work for the sake of work, for the sake of money. Kasi naton an calling ni Lord, the church la. Pero an calling ni Lord ha aton, diri ito yana nasi-separate ha work. Ha aton, ha eskwelahan man, ha aton man family. And you must be desperate for that. Amen? Ha verse 30 to 31, ayakan niya ni, Jesus realized at once that healing power had gone out from him. So he turned around in the crowd and asked, "Who touched my robe?" His disciples said to him, "Look at this crowd pressing around you. How can you ask, 'Who touched me?'" Kay ano ba hi Lord nagyakan, "Who touched me?" Diri ba hiya maaram? Di ba? An iya disciples, "Oh Lord, ano ito, Lord, yung pakiana? Kadadamo ba man ngani, tas mapakiana ka amon? Kadadamo an tawo nagsisunod-sunod, mapakiana ka amon. Ikaw ito't maaram, diri kami." May mga disciple, "Ano ka ba, Lord? Look at this crowd pressing around you. How can you ask, 'Who touched me?'" Kay ano kailangan ito igpakiana ni Lord? Kay ano ito kailangan niya igpakiana? O, adi nga, nayakan ni Pastor Butch, you. It is trust, not class, touches the heart of God. Trust, diri class, diri an imo position, diri an imo title, diri an imo talent, diri imo kadati. It is your trust that touches the heart of God. So, kay ano ba? Kay ano kailangan himuon adto ni Jesus? Kay ano kailangan niya igpakiana? Why did Jesus deal with this woman publicly? Basahon naton ngani, ha. He kept looking around to see who done it. Diri, actually, diri na kailangan ni Lord himuon, kay maaram hiya. All-knowing hi Lord. Then the frightened woman, trembling at the realization of what had happened to her, came and fell at his feet and told him what she had done. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace, your suffering is over." Because, bugto, your humble confession moves God's heart. Gusto hini ni Lord, ini nga babaye nga himabatian mismo tikang ha iya kun ano an ginhimo ni Lord ha iya. Diri karuyag sidngon that this woman was healed, nga tapos na hi Lord. Diri pa. She needs more than physical healing. An iya pain emotionally, an iya problema spiritually is deeper. Mas more serious more than an iya physical pain. Kaya kailangan niya umatubang kan Lord because Jesus doesn't want to become a healer only, but also a savior and a friend as well. Diri pa tapos hi Lord. An gusto ihatag ni Lord ha imo, diri la po success, diri la po physical healing, diri la po mga answered prayers. God wants to be your savior. An kahuna kasi hini nga babaye, hini nga woman, mag-iisog hi Jesus Christ ha iya kasi unclean hiya. Kapag ig-touch niya hi Jesus Christ, magiging unclean hi Jesus. Pero bugto, Jesus' power is greater than her sins. Nga imbis hi Jesus Christ maging unclean, when she touched Jesus, imbis hi Jesus maging unclean, hiya an naging clean, hiya an naging malimpyo. Sugad ito ka-powerful hi Jesus. That is why Jesus, diri hiya nahadlok makipag-associate han mga sinners. Diri hiya nahadlok makipag-upod han mga sinners kasi maaram hiya nga diri hiya matatapnan han ira sin. Diri hiya magkakamay-ada sting han ira sin. Instead, the more nga nakikipag-upod hiya han mga sinners, the more nga makikilala nira hi Lord, makakagawas hira hiton, magkakamay-ada hira forgiveness, ngan masi-save hira. Kaya kailangan ig-confess, kailangan ig-confess hini nga babaye, ig-admit niya. You know what? It humility, it really touches God's heart. It pag-confess naton aton sin, it takes a lot of humility para mag-confess kita kun ano an aton nahimo ngada kan Lord. It takes a lot of sin. A lot of humility, I mean, para igyakan naton kan Lord ano an aton ginhimo. Pero ano niya, ano nangyari? Trembling at the realization of what had happened to her, nahadlok hiya. Pero ginhimo ito ni Lord. Diri para yaknon niya, kay ano man ito ginhimo? Nakasala ka, you have touched me, you are ceremonially unclean. Waray, bugto, ano ginhimo ni Lord? "Daughter, your faith has made you well." Bugto, the word "daughter" healed every corner of her heart. Her emotional pain, her struggle. Because the word "daughter" here, diri la tawag nga daughter nga gintawag na ni Lord nga daughter. Deep ito an karuyag sidngon. It is God's confirmation that she was forgiven. It is God's confirmation nga may-ada na new identity. It was God's confirmation nga may-ada na new beginning. And it was God's confirmation nga may-ada na new relationship with the Lord. Di ba? Ka-amazing, ano? An iya plano pagdaop kan Jesus, physical healing la. Pero an plano ni Lord, more than physical healing. Ginhimo ito ni Lord because God wants us to come out from hiding. Nadiri hi Lord nga sulohon naton. Kasi diri pwede lumakat an babayi nga waray hiya ka-heal emotionally. We must come out from hiding. Kailangan ig-open up naton aton kasingkasing kan Lord. And we must come to the open and confess everything because kailangan naton mag-repent. Kailangan naton i-denounce an aton mga pagkakamali. Repentance. Repentance moves the heart of God. And lastly, kailangan naton i-testify an ginhimo ni Lord ha aton. Kailangan naton i-testify. Kitaon naton ha 1 Chronicles chapter 7, verse 14. "Then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and will forgive their sins and restore their land." Namo-move an heart ni Lord kapag nag-change kita. An repentance po, diri po ito iya sorrow about sin. Repentance is a change of mind. Kapag waray pa mag-change an aton mindset, waray pa ito repentance. Pag nag-repent kita, nag-humble kita ngada kan Lord, it moves God's heart. Kaya amo ini an problema ni Prophet Jonah. Hin-o nakilala kan Prophet Jonah? Ini hi Prophet Jonah, nag-disobey hiya kan Lord. Not because han mga tawo, it's because of God's mercy and kindness. Imagine, an iya pag-disobey kan Lord, an reason tungod kay buotan hi Lord, tungod kay merciful hi Lord. Ha chapter 3 han Jonah, verse 10. When God saw that they had done and how they had put a stop to their evil ways, He changed His mind and did not carry out the destruction He had threatened. An ira repentance, an ira pagbag-o, changed the mind of God. Pero kan Prophet Jonah, iba an impact ha iya. So he complained to the Lord about it. "Didn't I say before I left home that you would do this, Lord? That is why I ran away to Tarshish, because I knew that you are a merciful and compassionate God, slow to get angry and filled with the unfailing love. You are eager to turn back from destroying people." Maaram kasi nga maluluoy hi Lord. So, para iya, nonsense an iya pag-declare han mga judgment, han punishment. Kasi maaram hiya nga kon mag-repent ini nga mga tawo, mag-change hin Lord. Magabag-o hi Lord. Bugto, kailangan naton, ano, ma-desperate hit nangyayari ha Philippines, hit aton city. Ginaapi ba ito niyo pag-pray? Nakikita ba niyo, Lord, kay ano daw Philippines pinakapobre? An Philippines pinakapobre ha bug-os nga kalibutan. Usa ha pinaka-poor, poorest country. Tas an Region 8, ikatulo nga poorest region ha bug-os nga Philippines. And that's where you belong. Di ba? Okay la ito imo? Kaya gin-command kita ni Lord to really pray for our nation. Nga Romans 13, di ba? Pray for the authorities, pray for our leaders. Kasi namo-move an heart ni Lord, gin-bless ni Lord an usa nga nation, usa nga city, nga an mga tawo nagre-repent. Amen? Sugad ito, bugto, an kasingkasing ni Lord. Namo-move hiya han mga tawo nga may-ada true repentance, han mga tawo nga nagpapaubos, han mga tawo nga nagko-confess ha iya, nga nadaop ngada ha iya. And lastly, ha 2 Timothy chapter 1, verse 8. Nayakan niya di, "So never be ashamed to tell others about our Lord, and don't be ashamed of me either. Even though I'm in prison for Him, with the strength God gives you, be ready to suffer with me for the sake of the good news." Bugto, God wants that woman to testify kun ano an ginhimo ni Lord ha iya. And He wants you to testify what He has done in your life. Kun waray ka, kasiring mo, waray ka message nga dad-on ngadto ha mga tawo, life mo pala message na. Goodness pala ni Lord ha imo life, message na iton. Di ba? Ayaw ikaawod. Ayaw ikaawod an goodness nga ginhimo ni Lord dida ha imo kinabuhi. You have a story to tell. You have a testimony to tell, bugto. And you must share it to others. Kaya ba? Hin-o yana nga gab-i paggawas mo ngani, "Lord, buwas ha amon klase, ig-share ko kun ano ka maupay. Lord, buwas, I want to do something ha akon classmates, ha akon family that will show them that you are good, that you are really alive ha akon kinabuhi." Di ba? May decision ka ba nga sugad hiton? Adi an nagiging wrong notion usahay han mga believers, ano? Sometimes we get so devoted to church that we forgot to become a blessing to our family. Di na kita nakakauli, nakakabay-an na naton hira. Di na kita nakakapag-spend time ha ira. Bugto, ig-api gad imo family, kay diri pa hira save. Ig-api an imo family pag-reach out. Kaya ba? Ig-api naton hira, ayaw ikaawod an pagkamaupay ni Lord. Diri mo kailangan ig-memorize tanan nga verses. Kailangan mo la dumdumon kon gaano hi Lord kaupay ha imo. Maupay ba hi Lord ha imo? Na-experience mo ba kon gaano kaupay an gugma ni Lord? You have a story to tell. Bugto, ha kadamo-damo yana an broken. Ha kadamo-damo yana an may anxiety. Ha kadamo-damo yana may mga problema. Kadamo it imo pwede ma-share-an. Pwede ba? Bisan habang nagtatrabaho kamo, nagte-thesis kamo, nangangaon kamo, informal sharing, do not be ashamed. Kay la ginbutang ka dida ni Lord because God wants to use you there. Karuyag ni Lord gamiton ka. Ayaw kahadlok it ira position. Ayaw kahadlok it ira titles. It is God who will do the speaking. Diri ito ikaw. Ito hi Lord ito hiya ngatanan. Ngan the more ngani kita bugto nga nag-share about han goodness ni Lord, the more gihap nga namo-move an heart ni Lord. The more gihap nga, Lord, gusto ka pa ni Lord i-bless, gusto ka pa ni Lord gamiton. Kon may-ada man perfect place wherein God will use you, that is your cell group. That is your workplace. That is your classroom. An imo mga classmates, an imo kaupod. Amo iton perfect place. May-ada usa nga pastor ha G12 iya. During an pandemic, naging instrument an pandemic nakapag-plant hira hin church. Nasiring ha iya, usa nga volunteer han fire. Ngan nasiring hiya hito, during an pandemic, waray nagkakagawas kay nahadlok. An iya ginhimo, nag-volunteer hiya. Ngan during an nagvo-volunteer hiya, gin-share niya an goodness ni Lord. You know what? An bug-os niya katrabaho, naging Bible study nira. Naging cell group niya. Ngan ngatanan nira nagsisimba kan Lord. Ginpakianan hiya, paano mo ito ginhimo? Nayakan niya, "If you want to save many, you have to serve everyone. If you want to save many, you have to serve everyone." Kailangan naton nira serbihan. Di ba? So, namo-move an heart ni Lord. Namo-move gihapon an kasingkasing han mga tawo. Now, at the end of this story, hin-o an na-touch? Hi Jesus or an woman? Hin-o an na-touch? An woman. Kaya siring ko ngani ha iyo, waray may nadaop kan Lord nga ig-allow niya nga makalakat nga waray mangyari ha iya kinabuhi. Tanan nga nadaop kan Lord, tanan nga nagpapaharani kan Lord. Diri ito gina-allow ni Lord nga makaharayo ka nga waray ginhimo hi Lord ha imo. Gusto mo ba ito? Amen? Gusto mo madumaop kan Lord, ngan, "Lord, diri ako malakat nga waray ka himuon ha akon kasingkasing." Maybe bugto usa ka yana nga may ginaagihan. Usa ka nga may gindadala nga kabug-aton. And God knows you can't do that in your own. You can't handle it in your own. You can't solve it in your own. And maybe you need to come to Jesus. You need to bow down and surrender it to God. Ngan, Lord, igyakan, "Lord, ini hiya tanan, diri ko ini kaya ako la. Diri ko ini kaya dad-on nga ako la. I have to lay it down before you." And I assure you, bugto, I assure you, when you move God's heart, God's hand will begin to move and deal your situation. Again, once you moved God's heart, God's hand will begin to move and deal your situation. So, can we all stand up?